Karl Palatu, teie jaoks üle pika aja selline positiivne mäng, positiivne lõpptulemus 3-1 seisuks, vastutasuks võit ja rõõmus bussisõit koju. No päris üle pika aja ka ei ole, et siin 13 mai oli viimane võit, et oli väga keeruline seis üldse võistkonnas meil peale viimast kaotusmängu, et palju vigastatuid, probleeme koosseisuga, keerulised ilmastikuolud täna ja võõrsil mäng kaugel Ida-Virumaal, et üli hea tulemus, et mul on poiste üle väga hea meel. Jah, et tulite siia alguses, arvasime ise, et Sillamäe siin sai esimeseks pooleks endale natuke parema poole, et Tuul mängib teisel poolel nende kasuks ja olid kuidagi loiud esimesel poolel, aga oli hoopis teistsugune mängupilt ja Pärnu tuli väga hea hooga siia teisele poolele peale. Oli kohe siin 2-3 minutit mängitud, oli esimene hea võimalus. Pärast 5 minutit kohe värav ja sellest juba tundus, et Pärnu sai enda mängu käima ja üldse Sillamäel enam mäng ei õnnestunud. Ja ikka see oli oluline, et see teise poole algus nii hästi õnnestus, et suur edu sisse mängiti, et muidugi võtmemoment oli see Sillamäe teine lugemata jäänud värav, et seal me olime ikkagi päris suure surve all 50 minutit, et kui see oleks määruste pärane olnud, siis jumal teab, mis see lõputulemus oleks olnud. Jah, et üks post oli ja see suluseisust värav, aga kõik on õige ja 3-1 võit on, et selles suhtes, et vahetu riietusruumis rääkisite ka mingeid jutte, et kas rahulikult kaitses edasi 0-0 pealt minna või proovidagi rünnata natuke rohkem või survestada? No eks me seda mänguplaani mõtlesime just ilmastiku tingimustele pärast, et oli nagu enne mängu 2 plaani, et oleneb, kuidas see loos läheb poole valikuga ja käisime üle, kuidas me peame mängima teisel poolel ja no super töö kuttidelt. Jah, aga edu ja järgmised mängud loodame, et tulevad teil sama hästi välja nagu tänane teine pooleg ja ega esimesel poolel ka viga olnud, et terve mängupilt oli selline, mis vääriks siis võitu või vähemalt viigipunkti täna, et loodame, et punktitabelis läheb paremaks teie seis. Eks see muutis juba praegu paremaks, aga väga palju on veel minna, väga palju tööd on teha, et selles suhtes, et naudime täna võitu ja homme puhkame, üle homme juba läheb töö edasi. Jah, aga edu ja kohtumiseni. Jah, aitäh.